Anya. Anya. Yambi yo awirinami, mi nayambi roni tipa oni ya ani wiriki apai rogo Pazande. Areme ka fura tipa pa anya. Si ngbangba nga ani wiriki ya rogo parani yo ka undo awirani, nga agu yo nasona awere, na agu yo du zagiyo, bangiriyo ima go ti Pazande, na agu rani bangirani ima go ti Pazande, na ima kura zagiyo, si ki ima ka ani wirikanga rimo anya rogo parani yo ya. Si ngbangba nga ani awirika agi apai re na aregbo dunduko dedede kini tingidi tirani na ni. Bangirani andu ka go. Ani ka wirikaha rogo Pazande, mi du nga wirina roni Paul Jerome Bangbanda Mbakadihe. Ani tona ngaha. Bambata nya nga kandoro. Kandoro. Meme. Meme. Mukuru. Mukuru. Zukubure. Zukubure. Zumburu. Zumburu. Zugua. Zugua. Mi ainongo gini gu nga zumburu, gini gu nga mukuru, gini gu nga zugua te. Oni ini, oni nika sakaha furani nga gini gu nga zugua, gini gu nga zumburu. We mi nini timi nga ngbatunga agu anya re du arimara re. Mbara. Mbara. Bahu. Bahu. Mama. Mama. Zege. Zege. Kuri. Ndekpi. Babiri. Kuri. Ndekpi. Babiri. Oni ini gini gu nga ndekpi, na gini gu nga babiri, gini gu nga kuri. Mi bi timi nga gu rimo nga kuri du kuri ra na ba dunduko. Gini gu nga ndekpi, gini gu nga babiri re, oni ka yugo furani rogo gaoni karagapai yo. Ndakuta. Ndakuta. Gbodi. Gbodi. Ndakuta, akura aboro kono na ri ra ari na yamba ra nga gine re. Rengo ro wo du, mi ainongo te. Oni ka karagapai fere nga ndakuta i na ri ro ari, watadu i aringa ro te. Ono ziazia Kekeapai naya aboro ringa ru ya. Gbodi ti gu boro re ka ri ro ari. Mbiko ga kparaka apai kina tiru nga gu du nasaru du wa kina gu nya ka ri ro ari. Nga nduru na wawa ririahe. Kpangbaningbo. Kpangbaningbo. Ani ima ino nga kpangbaningbo, u nangera wa kina gbodi. Ami ngera kina ku bani. Bangere kpangbaningbo du ni tooni ru sisi gbodi. Wene riahe du. Na mbio. Mbio ni bibiri. Mbio. No, wa kina gbodi a, wa kina kpangbaningbo. Nzingini. Nzingini. Gu nya du na kiwero tini. Waku. Waku. Ngerengere. Ngerengere. Mvuge. Mvuge. Mo ino angerengere, awaku, amvuge. Ami nangera kina ku bani. Ono kparaka apai kina tira. Kina gu na gia ro pa Ngirisi nga chimpanzee na monkey na apes. Kura rimo kono ya mi ya kuri ra a, wa kina du ro Pazande. Bagianya. Bagianya. Ami na ri gaani abapu ni kere, ni ri gaani ahu ati. Gi ra re na mbu berani kere, ami nika sawi ara sawe ki ta ro zatu. No goro ga mo bi ra re. Kere anya du. Bawamu. Bawamu. Kura aboro kono na ri ra ri, ani ima rita gaani na. Nga mo na bi nya du wa kina boro re mo kini ka dia uru, ko si uru ka ri ru. Mo kpakara. Bawamu. Kura aboro kono na mara ku rogo i nayamba nga gine zoo. Hadika, aboro ni ka bi ra na mara. Ka ani ima nyamanga areme. Ani abi marã abi. Mo ka mo ndu tie ku rogo gaani abure, mo bi nga ra yo berewe du mbiko gomoro du mangi rani, ani ima rita, ani ima rita gaani na. Ani ka bi kina ga aboro ra rogo kura aringara. Ango. Ango. Bura. Bura. Kameri. Kameri. Dakada. Dakada. Waro. Waro. Wa kina ango, ono ango nga ga mvuo du. Wa nya ni kere anya ka mi gbia ro mo ku du sa, mi nika mbusa ra mbusa. Ka mi ka kero kirikiri. Bagara. Bagara. Rengo gu anya adunga berani ya, mbiko ka rimo ra du adu rogo Pazande, ono agu anya re mi ni kina ro kura arago kia. Ku Arabi yo, tadu be kura aboro du, agu yo du membedi na ni. Agu yo du ni gbanga gbanga yo. Aida ka yamba rimo yo te. Ani kina kpakara apai. Gbe. Gbe. Gu re kina gu bagara nga ga boro uru, ono ga mvuo uru du. I naya kere ya du nga u na zinga ni kerehe. Mi abinga ru ni bangire te. Kura aboro kono ima bi ra. Mvuo yo, ono mi bi ru nga gu ru, i na zugu ru azuga kporo yo. Ko wa du nga berewe ga mvuo uru ya. Mbangana. Mbangana. Agi anya re, ami adu adu mbata no berani. Mo kpakara re ka bi ra bere rogo gaani abure. Wa ani ka chakata mvuo yo ka ya ra ka kura kporo yo ka ndu. Ani do fuo ru. Du areme ko mo ingo berewe te. Ami ho te. Abundu, ani ima nofa agu ra, ani ima sosopo agu ra. Mo nyasi. Dongi. Dongi. Husani. Husani. Jikara. Jikara. Kanga. Kanga. Badari. Badari. Hippo. Mi ainonga rimo rogo Pazande te. Agu re ka yamba rimo na rogo pa aboro mo hippo. Ono ami kina berani ka tinga oni tingi rimo rogo Pazande, oni ki pe nga rimo nga gine. Hippo. Ngondi. Ngondi. Kare. Kare. Tangandu. Tangandu. Tangandu na kare. Ami kina ku bani, ono mi ni bi nga tangandu du ni tooni ru ti kare. Gara na kokoso. Gara na kokoso. Kokoso. Gara. Gbara. Gbara. Gu nga gu wo, bakere wo nga gu ru na mbifa kura ahe dunduko, reka mbira meme ambira, reka mbira boro ambira. Gu ru ki na zaraga ka ti asunga ahe. Kpakara kpakara pa wo du mo bi ru re. Mi nagia nga mo na vura yepa pasio ru. Mo na vura yepa ru. Mo kini Ni wo kindi. Nga agu aboro narira. Wo. Wo. Mvua. Mvua. Dari. Dari. Tambuahe, gere nga digido pa wirika gaani anya du areme. Ku are oni karaga nga pa furani ti gi video re, ani ki ini gine ka ani mangihe, si ki ru ka sonosa gaani aboro ku mbatayo rogo Pazande. Tambuahe.